Nah, ini yang sudah jadi, ini yang nanti akan berfungsi sebagai karbon. Iya anu ngagemburkeun tanahna oge ieu henteu gampil nanti gitu teh. Tuas tanahna. Tuas teh tanahna. Nah, seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la ilaha illa wa la alihi washabihi ajmain. Wa la rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Itu suatu nasa maksudnya. Maaf, puji sedang syukur dan panjatkeun kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten ayeuna enjing ayeuna ibu sadayana kader tiasa nyumponan kana pangulang pribados panginten atur nuhun dina kaya sehat walafiat shalawat salam salam bersama ibu limpahkeun ka junjungan urang sadaya Habib bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Kepala Desa selaku pembina TPPKK Desa Kiara Pedas mengukusin kuring di Tikah Hormat. Sadaya ibu-ibu kader ulama dengan dinten ayeuna nu sami-sami kusin kuring di Hormat. Alhamdulillah dinten ayeuna suasana sagarasna ieu teh teu acan lebet kanu agenda kegiatan ya kalurah pagi panginten aya sababaraha upami bade agenda kegiatan ngawitan di desa mah panginten uihna teh kanu anggaran dana heula proposal pengajuan heula nanging ieu mah kunaon kada dienggalkeun ditinggal dina kaprayogian janten panginten aya nu namina urang bade pepelakan mah teu tiasa harita melak harita panen panginten ya gitu janten ayeuna dina dangan ayeuna urang tiasa kapangaruh alhamdulillah kanggo pelatihan anggaplah ya pelatihan akan peningkatan kapasitas kader PKK dina raraga nyaeta hoyong kaditunana mah kanggo ketahanan pangan. Upami urang berbicara tentang ketahanan pangan panjang kita penjelasanana insyaallah bari didugikeun panginten saatos sambutan ti Bapak Kepala Desa. Kanggo pangdeudeu panginten palurah abdi neda di support segala rupiahna utamina mah kapayuna mah anggaran. Kanggo palurah waktu sekarang tepat di ngaturanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wasyukru ala ni'amillah, wabillah, wabibatillah, wabisyafaati rasulillah, Muhammad ibn Abdillah. Nama badi, puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam kita pun pasti akan selalu berbagi dalam Habibana wa Nabiyana Muhammad yang saya hormati dan saya cintai Ibu Ketua PPKK Desa Kiara Pedas dan saya banggakan ibu-ibu kader PKK Desa Kiara Pedas mudah-mudahan Allah menyertakan untuk tetap desa Kiara Pedas. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita dapat berkumpul berwajah dalam rangka sosialisasi untuk peningkatan kinerja YPKK. Adapun beberapa hal yang saya akan sampaikan pada kesempatan kali ini, kami bersyukur memberi panggilannya selaku ketua pembina PKK Desa Kiara Pedas. Ulah sanksi, ulah hariwang, bu anggaran di desa yang seueur. Bahwa bikin kali-kali ibu-ibu supaya semangat tangga mentas di bawah ini gawe ke Panjen Bu desa ku ayana otonomi segala rutin segala jenis kegiatan bahkan anggaran dititipkan langsung ke desa anu lain magnitude bersama. Nah,
kurang sebagai tulang punggung PKK di desa harus bisa menjemput bola ulah nepikan membuatnya segala program teh gitu. Lain waktu carana ulang berinovasi supaya segala kegiatan berjalan dengan lancar ketika pas waktu dan kegiatan ulang sudah tercover atau tos berjalan sesuai dengan alurnya. Itu yang terus anu kaduana ibu-ibu teh barometer ataupun tolak ukur kanggo pemberdayaan di desa di antawisna contoh seperti reksaha menjadi sampah namun seperti ibu-ibu mah gak mungkin salakin orang di buminya. Nah, dari tos wawasu mana anu lebat karena sampah organik dipalihkeun mana lebat karena sampah organik dipalihkeun karena di antawisna fungsinya ibu-ibu itu sangatlah berharga, sangatlah penting ketika seorang suami tidak mempunyai ibu-ibu tentang kehidupan. Kemudian wah ayah kekuatan semangat bagi seorang suaminya. Tapi setelah ibu-ibu memberi satu semangat atau kekuatan bagi seorang suami ketika loyong usaha oke pan ayah pandorong di istri mah insya Allah semangatnya bakal berlipat-lipat ganda karena orang selaku suami. Nah, itu dia kepala desa lalu didorong ke ibu-ibu terus kemudian ke ketua PKK selaku istri abdi beri namanya aku korban saya nikah atas. Saya berharap dan bersyukur ketika kekompakan terus semangat untuk meningkatkan etos kerja kita ditingkatkan otomatis Bu lihat beberapa tahun ke depan perkara Kiara Badas bakal insya Allah kelihatan kemajuannya asal dengan satu syarat pertama solid, kedua kompak, tapi luna ulah putusnya. Arti naon dalam satu tim kerjaan ketika kita melaksanakan satu tugas dibarengan dengan bapak, insya Allah kedepannya bakal ada titik-titik yang tidak sesuai. Untuk itu kita sebagai kepala desa mengharapkan kepada ibu-ibu untuk meningkatkan etos kerjanya. Terus kedua tenang Bu, anggaran di desa insya Allah bakal dikucurkan untuk penggerakan ke PKK komoditi ayu nama PKK harus masuk ke segala bidang dalam kegiatan-kegiatan yang ada di desa. Nah, otomatis kalau tidak ada dukungan dari ibu-ibu selaku penggerak PKK baik itu dari kegiatan semacam PKK-nya tersendirilah itu tidak berjalan, otomatis akan pincang. Jangan melihat ke tetangga sebelah, ke daerah desa-desa lain, udah Kiara Badas, satu desa yang berada di kecamatan Kiara Badas bahkan menjadi ibu kotanya Kiara Badas, maka tingkatkanlah kapasitas segala macam yang baiknya untuk desa Kiara Badas. Dan satu hal yang saya harapkan kepada ibu-ibu, niat kehilangan ibadah gampang ukurkeun nominal waktu. Kalau buntos ibadah ku urang diniatkeun segala rutin kegiatan aktivitas walaupun tidak ada jenis nominal otomatis mereka bakal jadi kemaslahatan bagi urang sadaya. Tapi lamun urang niatna ayeuna geus kana nominal segala rutinna anu bakal jadi bumerang bagi kita adalah ketika tidak ada nominal urang hoream ngalaksanakeun segala jenis kegiatan. Nah, lamun urang ayeuna tos ibadah terus tidak diikuti dengan segala jenis anu sanes otomatis hidup kate inas melaksanakeun segala kegiatan bakal terlaksana dan bakal menjadikan satu keterwujudan program-program yang ada di desa Kiara Badas. Saat itu meureun diabdi selaku ketua pembina PKK desa Kiara
berarti baju malah itu kan rasa rasa terima kasih dan untuk meningkatkan silaturahmi antara kader yang satu dengan kader yang lain. Itu saja. Aku nuhun nitip lamun jamaah anggaran ajak kumpul harinya badeka si tanya si kata apa si doma saja tidak masalah. Oh maka ayat pangandaran cahayu tidak bagaimana pangandaran sang tolong pakai kehidupan. Atur nuhun kasemana akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau nuhun Pak Kepala Desa kanggo pangudeudeuna di sini kenapa Kepala Desa bilang THR jadi nang telepan etangan kopi dihapunkan Ibu mainkan orang translate materi lagi dinten ayeuna urang cobi ngadamel pertama kita akan membuat media tanam, media semai dan dari dua paket, satu paket itunya. Terus anu kaduana urang ngadamel pupuk organik. Pupuk organiknya kita bikin dua. Pertama ada namanya POC, pupuk organik cair, didamelna tina kotoran domba. Kemudian yang kedua kita bikin PSP, fotosintesis bakteria, didamelna tina telur bebek sareng pecin. Nah, bangkeun dog bebek teh ternyata aya fungsina gitu ya. Tahu kenapa itu harus kita ini kan kenapa harus kadar PKK dulu? Ini harus dari awal dulu ya. Kenapa kadar PKK? Karena saya mengharapkan kadar PKK itu menjadi ujung tombaknya perjuangan PKK di lapangan gitu ya, di masyarakat. Sami sapertos aparat desa, sami sapertos staf desa. Ketika staf desana aparat desanya tidak berbuat apa-apa bahkan di rumahnya, itu tidak akan menjadi contoh untuk masyarakat. Masyarakat pasti melihat heula asi eta oge anu digaji cenah teu bisaeun, teu nyieun gitu ya. Kader yang setiap hari ya bahkan setiap bulan berkegiatan di Posyandu gitu kan ya. Itu pasti dianggap adalah orang yang paling dekat dengan desa dan yang paling mengerti akan program-program desa. Nah, salah satunya adalah kita itu ingin mengangkat pertanian. Dan tani itu sebenarnya tidak akan begeleh, tidak akan kotor ketika kita buat di depan rumah masing-masing. Di urang itu biasanya salah itu kita menanamnya hal-hal yang tidak kita butuhkan sama sekali. Cuman melihat aspek resep nahungkul sampai kadinya tah. Tapi tesawios misalkan Neng Riana mah di payun kumina teh aglonema we ngajajar gitu nya. Tesawios upami dugi ka resep kumpul mah. Tapi behe dituna kadang itu teh menjadi ekonomi gitu. Nilai jual biasa diical. Kumaha deui ayeuna kalau kita prosesna upami ibu dan bapak sebagai ibu-ibu sebagai kader posyandu, mungkin kita itu punya beban moral untuk bisa membuat atau menanam tanaman yang sehat. Dinten ayeuna urang teu apal sayuran yang dibawa-bawa si amang sayur itu apakah sehat atau tidak? Apakah itu menggunakan pestisida ketika ditanamnya atau tidak? Sudah pasti organik atau tidak? Gitu kan ya. Kalau di luar sana Ibu, di luar itu yang orang-orang yang sosialita yang kasnya aja itu ratus-ratus juta, itu sekarang itu ada komunitas mereka mencari sayuran bolong. Jadi sayuran yang mereka cari itu yang berlubang. Kenapa? Karena diyakini sayuran berlubang itu tidak menggunakan pestisida. Upami yang nganggo pestisida, sayuran itu sok malulus, ya kan? Sararae tanaman sae bahkan upami terong teh apa ngajajar nanti hampir sarua. Karena itu diciptakan tanah diseborna dina naon lagi ku pestisida ku bahan kimia. Benten sareng organik. Nah orang-orang anu sudah mengerti ke arah sana itu kita sekarang mencarinya tanaman itu sayuran anu barolong. Urang lamun sayuran bolong dipiceunan. Sieun geuleuh. Aya naon aya hileudan. Padahal ari hileudna tos teu aya mah kan kesawion. Da urang teh giling gisik di alam dunia teh jeung hileud, jeung orai, jeung sagala rupi, makro jeung mikroorganisme yang ada di tanah, ya kan yang ada di sekitar kita, geus sadar hungkul. Apakah yang kita tanam hari ini boting urut maot zaman baheula?
Kan memang kita dari tanah kembali ke tanah sahur nanti. Dan kita itu akan menjadi bahan karbon. Dan kini ketika sudah meninggal dunia, nanti lama-lamaan di dalam tanah itu akan menjadi karbon juga. Ya kan, karbon itu adalah nanti akan menjadi tempat berkembang biaknya unsur mikro dan makroorganisme di dalam tanah. Di latung teh, di jero teh segala rupa aya. Beda gitu. Hukum alamnya juga gitu. Kita itu geuleuh karena tidak melihat. Kalau melihat mah geuleuh, ari tidak melihat mah ya antep we diembar gitu. Padahal dengan ibu mengkonsumsi sayuran pestisida, buah-buahan berpestisida, itu ibu sedang menanam atau menabung penyakit. Makanya teu aneh usia 40 sekarang sudah darah tinggi. 45 sudah asam urat. 45 tos aya nu stroke. 45 tos kanker. 30 oke kadang tos aya nu kanker segala rupi itu dari pola makan dan hidup yang tidak sehat. Itu teh kita tiap hari yang ditabung di dalam tubuh. Memang kalau untuk awal-awal setiap hari kita konsumsi mual karasa ayeuna ibu mual. Tapi ini berpuluh-puluh tahun pestisida yang kita makan itu akan ada di dalam tubuh kita. Ngomong we wangi kitu nya nggih janten panyawat eta salah saliosna. Tah kukituna panginten saya mengharapkan setiap kader minimal di depan rumahnya masing-masing itu punya ketahanan pangan, punya kemandirian pangan, sayuran di depan rumahnya. Saya kanggo nyalira, tapi awas ulah lepat konsep. Ibu-ibu lamun tos bercocok tanam ulah dialak. Lebar. Eta teh jadi tanaman deuleu namina teh. Cengek deuleu, bayam deuleu, kangkung deuleu. Teh ulah teu meunang. Urang dialak. Di urang mah sok kitu pola pikirna. Ari geus alus teh ulah dialak. Padahal tanaman ditanam kanggo naon coba? Nikmat. Sok coba aya teman. Sok kupikirkeun tapi lebar. Padahal gitu ya. Padahal ketika kita memberikan sodako terbaik itu kan memberikan yang terbaik sebenarnya. Sayuran di depan kita itu aralus, kurang di tanah, dipanen, sodakokeun ka batur. Butut mah dituang. Padah namanya itu sih berimbang anu urang sae nur kabaturkeun oge anu sae gitu nya. Itu menjadi tabungannya bukan menabung pestisida tapi menabung pahala. Enten kan? Nah nanti setiap orang kalau misalkan tadi ini mah hoyong mandiri nanti mandiri tomat, teh min mah dipali ditu mandiri bayam, negeriana mah dipali togona hoyong mandiri nanti mandiri kangkung. Setiap hari itu bisa bertukar. Berapa yang kangkung, cek simpo teh. Ayah kangkung di luhur di toko ayah, cek neng dia nate. Tukar kadaya jam tomat, ya kan? Susah tidak kan? Tidak, daripada mengeluarkan uang kita nanti akan barter sayuran. Jeung saheula minimal jeung kader heula. Dituna jeung tatangga. Kenapa harus jeung tatangga? Kunaon kudu saya jeung tatangga? Karena orang yang pertama kali sering melihat kekonyolan kita bahkan bisa beleuna urang itu tatangga. Ya, hampuraeuna urangnya tatangga daripada orang lain gitu ya. Dan mungkin yang sering membaca status kita rada keheuleuan ka urang mah gitu ya. Sisanya adalah kebanyakan tatangga. Piring oge pake trok jeung nu mana? Jeung tatanggana jeung nu catetna. Begitu. Nah, yang paling harus banyak terkatampi atau menerima manfaat dari kita itu adalah tetangga. Jadi pasti kena kata tetangga. Nah, untuk bercocok tanam itu yang baiknya seperti apa? Naon sih kendala di lapangan? Kemudian apa sih yang membuat kita susah untuk bercocok tanam selain males ya? Namun males mah geus pasti dah. Eta mah penyakit manahun. Selain males itu, orang mungkin kirang ilmu. Nah, hari ini kita guar bagaimana cara membuat media tanam yang bagus supaya tanaman itu tanpa pestisida bisa subur, makmur, longjinawi. Kita lihat ke sebelah sana, di paling belakang itu sama sekali tidak menggunakan pestisida. Di balik itu tomat-tomatan itu juga tidak menggunakan pestisida. Full itu dari pengolahan media tanam yang bagus. Bagaimana? Boleh. Cuman kan sok lebar. Ya, komo tegaduh mah gitu. Nah, telur bebek ini murah, gampang dicari di mana saja ada.
Telur bebek dicampur nanti ku ibu, dimasukkan dicampur dengan ini. Kemudian nanti dikocok. Yuk kita sambil ini ya, boleh. Sok boleh kelompok paling dia hiji. Ini kudu kelompok sok paling dia hiji kocok. Nanti sok dia tak. Kalau sudah dikocok, hitung digoreng. Leneng. Boleh sekarang Bu ini? Boleh, silakan. Ayah kresek teh kalau sampah. Awas kena itu kena karpet. Ini pas maaf. Oke. Buruknya. Oh, jangan. Bacanya sok ya. Bau ya? Oh, dua aja udah berarti dua. Apa nih dia tuh? Bu Wiwi. Maju. Balik yang sama Dede, jangan di atas karpet. Yuk, balik dia. Nah, balik dia. Airnya jangan terlalu penuhnya, pas ini tah. Cairna. Cai itu boleh, cai. Balik itu boleh. Balik mana? Balik dia ya, balik dia boleh ya. Jangan penuh deh. Karena sendok kan 1 sendok. Terus kayaknya. Pancap baca. Karena katel sampai berbusa. Badai ku mixer. Mana mixer? Tong mixer anu alit ya gini pada di tukang bolu nih. Di tadi salah. Boleh air biasa ada air sumur, air pam, air kolam, air susukan, boleh. Tapi yang tidak boleh itu adalah air yang sudah tercampur dengan kaporit. Jadi tekenging eta mah anu aya kaporitanna tekenging. Kolam renang. Kok betul, hari ini mah kan pam desa mah dari mata air lah ya, aman lah ini mah. Kalau pam di kota itu kurang aman. Kalau di sini mah aman. Air kolam juga boleh, air akuarium, derorima boleh. Cuman prosesnya kalau dari air kolam atau akuarium atau dari susukan itu biasanya nanti berubah warnanya dari putih itu akan berubah hijau dulu karena ada lumutnya. Nanti dari hijau baru berubah menjadi merah. Itu nugas jantan ibu punten pada itu. Dicanakeun nuhun. Nah itu. Nah, itu yang sudah jadi saya coba contohkan bawa dulu. Ini yang jadi yang setengah jadi. Ini bedanya. Nah, nanti yang bisa dipanen itu yang sudah seperti ini. Berubah warnanya menjadi warna merahnya teh agak ini ya. Kalau ini setengah jadi, ini dari hijau dulu. Ini asalnya dari airnya air susukan lahnya. Air susukan dikocok. Jadi ini. Nah, ini cara pemakaian kalau yang sudah jadi sangat irit sekali saleresna. Tinu satu tutup botol ini dicampur dengan air biasa sa ember itu. Punten teh, ember itu. Satu tutup, bayangkeun. Ya, irit sekali. Nah, ini jadi ibu masukkan air biasa kanggo nyiram. Lebetkeun PSB-na satu tutup ini dicampur, disiramkeun we. Irit teu? Karena ieu tanaman. Kanu tanaman teh. Disemprot atau diseborkeun mangga sesuai kebutuhan. Pami tanaman alit mah teh disemprot, tanaman ageng disebor. Gitu. Saageng kieu teh. Teh sawios. Karena ini fotosintesis bakteria. Fotosintesis bakteria itu ini bisa merangsang pada pertumbuhan daun. Pertumbuhan. Ya, karena tutup ieu non saember airna biasa. Mohon. Satu tutup ini teh dicampur dengan satu ember biasa. Mohon. Jadi kan awet kan? Mohon. Mohon lah. Dia teh ageng, ya, sama leternya. Sekitar 2 literan lah ya berarti ya. Ini teh. Jadi teh untuk satu botol aja ibu bisa dipakai ini. Ini dari satu botol masukkan 1 sendok eta. Oh, karena eta betul. 1 sendok. Nah. Sok. 1 sendok. Nah, gitu atos.
Ya, nanti Neng Riana Cirian tulisan 2 sendok. nah nu ieu mah 1 sendok, nu ieu 2 sendok untuk membedakan. 1 sendok. Ya, jadi kalau kenapa di sekolah diajarkan seperti ini, kalau di sekolah ini menjadi bahan eksperimen. Jadi nanti anak-anak ibu itu di sekolah itu bisa membandingkan, oh anu sabotol mah jadi nanti sabaraha minggu, anu 1 sendok mah, anu 2 sendok mah jadi nanti sabaraha minggu. Kok anak tutupkeun punten nih. Jangan diangsehan ya. Ya. Itu 2 sendok udah? Habis ini Saya nah dari saya. harus dikocok setiap hari. Iya. Bahkan mungkin setiap bertemu. Cara ngocok nama bebas ibu kumaha senengna. Pada Teh diri pada bari ngageol kikieuan boleh. Bolong eta. Bolong mah jangan. Tutupna kada gentos ya. Masalah ya nano 2 sendok sami. Ya, nu balidinya 2 sendok. Neng Riana nu 1 sendok, 2 sendok. Ieu nu 1 sendok. Yang ini mah 1 sendok dah tadinya. Sok palikeun. Eta tutupna awas eta. Lalaonan goyang-goyang lalaonan. Soalnya misi ieu Mbak, cayeuna. Ya. Bau. Makanya sebelum ngocok itu pastikan tutupnya tertutup dengan rapi, nembe dikocok. Saat kami kocok teh pastikan kuat tutupna. Oh, kalau ingin cepat matang, cepat jadi, itu dicampur dengan yang sudah jadi sebenarnya. Ya. Tadi 2 sendok atuh. Ini biasanya kisaran 1 sampai 2 minggu prosesnya. Harus terkena sinar matahari, mohon. Harus terkena sinar matahari. Kehujanan, wios, kaungian, wios. Nu penting mah langsung terkena sinar matahari. Jadi disimpan nanti di tempat anu kinten-kinten kapanasan, kahegar, kapoe gitu. Nah, kita coba, Neng. Anu di lu botol ini kita coba nganggo campuran yang sudah jadi. Anak ini juga itu. Ibu itu. Opat. Ya, kita coba yang berarti tambahan yang di dia nak pakai starter plus starter. Nah, Untung itu tilu. Tilu tah. nah, yang ini kita coba menggunakan starter. Kudu sok mau. Bau gitu dulunya. Neng bikin deh Neng. 2 Tadi sendok. ya? 2 sendok. Air itu ge urang buat ya, air nanti nyembi ya. Air lindi Beda deui. beda lagi. Kalau air lindi itu air sampah. Kalau air lindi itu justru bisa langsung dikonsumsi itu. Air lindi itu tinggal dicampur dengan air biasa, itu terus danten pupuk. Karena di air lindi itu kemungkinan berbagai jenis makanan yang ibu makan itu ada di sana. Satu tuh. Ada benih namanya benih hibrida, ada benih herbum, ada benih GMO. Benih hibrida itu benih yang biasa ibu beli. Contoh, ya mana coba? Anu Teh Ida. Anu biasa ibu beli. Benih hibrida. Ya. Benih hibrida itu benih yang biasa ibu beli di mana? Di pasar, di toko. Seperti ini. Ini namanya benih hibrida. Benih hibrida itu bagus tidak? Ya bagus, cuman ini ada efek ketergantungan kita. Tapi Bu, dipainkan kantor kebunnya ungkeran gini di Ciloji. Ari pupuk kebiasa mah anu tomat dipukeun bener sae nah ada mesin ini eta pun teh. Awon. Betul. Nah itu, jadi gini, benih hibrida itu kan diproduksi. Diproduksinya usahaku pabrik.
biasanya itu mereka membutuhkan treatment khusus untuk menanamnya kayak dia tak. Kedua, benih hibrida itu kalau untuk tanaman-tanaman sayuran mah itu ZPT-na dimatikan tuh. Zat anu yang pertumbuhan anak dipaihan. Kunaon supaya orang meuli deui benihna. Iya. Ya mereka itu tidak ada. Ibu lah betul benar. Ibu hibrida ieu geser anu jagung manis. Itu tidak ada jagung manis yang kita beli. Kemudian bisa jagung teh ku urang teh di pelakeureun mah bisa. Lain ngabentengan geus kolot teh kalapeon. Ya, karena memang mereka sengaja supaya ada ketergantungan kita meuli deui bibitna. Kalau yang bagus itu benih heirloom. Mun bisa mah urang mah di kampung mah loba benih-benih turunan. Benih heirloom. Karuhun. Lah ieu ti kadus panas hidung karuhun. Kadus mah siapa? Benih heirloom pasti ada ya. Nah, turunan. Ieu teh kangkung. Ya, ini kangkung juga kieu, ieu mah kan bisa. Apakah semua hibrida dipaekeun jet PT-nya tidak? Kalau yang tanaman sayuran murah itu dipaehan. Dan murah. Sama salah. Anu mahal ada saat jagung manis, tomat, kayak biasanya mereka mati. Tidak bisa. Sama kangkung Pak Sarago namanya. Tidak emang harago. Nah, ini kacang panjang. Iya baradak nih. Kacang panjang. Adi antosan lebih kakol. Baru ladang salah kan? Kin aya eta na. Kembangan. Iya, di antosan lebih kakol. Kan kendala di urang itu kebanyakan makan mie teh ya, instan. Jadi nanam teh yang cepet. Bangga aja nang bang 15.000 udah habis tanya. Nah, nanti mah ibu-ibu kalau sudah bercocok tanam di rumah harus sampai jadi benih. Aya 2-3 tangkal yang dibenihkan, nanti bisa barter. Mana boga bini naon di imah, urang mah boga ieu teueuran. Gitu. Nah ini seperti yang diproduksi oleh sekolah di SDN Kahulipan. Ini namanya teh benih jinia kuning. Ini ngaranna teh marigold. Marigold itu lamun urang baheula mah naon sih kembang naon sih? Matahari. Sanes matahari marigold mah. Itu ada 4. Media tanam ada 4. Tanah, ya bade diujiankeun ya. Sekam bakar, sekam mentah, sareng kotoran hewan atau pupuk kompos. Nah, cara membuatnya, kalau tadi media tanam. Kalau media semai itu tanah, kotoran hewan dengan sekam bakar. Jadi bentenat semai jeung tanam apa? Enggak ada sekam itu. Enggak ada. Oke, kalau media semai itu untuk menyemai pertama tidak menggunakan media sekam mentah. Cara membakarnya seperti ini. Ibu buatkan dulu seperti ini, lubang. Tengahna di gerowongkeun. Kemudian cari seperti ini. Anu entong lega teuing lubangna. Anu tong kerep teuing anu eta entong anu paragi naon sih ngaranna nyamuk entong tapi nu ieu ini ideal lah cek abdi bahasa ageng kieu. Nanti ketika sudah rada hurung seperti ini. Kunaon harus menggunakan kertas karena kertas itu hanya berfungsi sebagai pematik, Bu. Kanggo ngahurungkeun sekam. Kalau ku ibu tengahna nganggo plastik atau napi plastik itu kan nggak bagus plastiknya nanti ke bawah. Kalau ibu menggunakan nanti teh ngaranna teh awi kayu itu dalamnya itu akan ngelun. Nanti kalau luarnya jadi hidung, dalamnya sudah jadi abu itu tidak boleh. Bagus nama nganggo nu kieu nganggo kararas boleh. Karena kararas jeung kertas itu sama. Kurungna sehari tahun kan, cuman mematik aja kemudian nanti selesai yang ini. Kenapa kudu dicorongkeun ini? Karena sifat itu tanah api itu nanti kan dia akan mengejar kanu yang ada udaranya. Jadi jika cerobong asap kaluhur. Nanti sifat ininya, sifat naon sih ngaranna teh pembakarannya dia itu ke atas dulu, Bu. Lamun ieu jadi kieu misalkannya. Nah, dari bagian bawah itu dia ke atas dulu, nanti dia menyebar ke sisi ka dieu. Ngarembet ka ieu. Kabakar weh. Nah, ini kalau sudah seperti ini, kalau sudah ada nasi itu ngaranna teh haseup keluar, berarti ada tanda-tanda kehidupan di dalamnya. Tong hayang buru-buru anggeus. Ibu tong hayang buru-buru, teu ngagedur ieu mah antep. Karena memang lamun kieu mah dianggap sudah jadi, sudah prosesnya lama. Prosesnya Ibu, satu karung ini itu bisa 4 sampai 6 jam.
ngabakar sekam bakar. Jadi tak aneh ketika ibu meser media tanam nunggus jadi sakarung letik 15.000. Ya kan? Karena memang prosesnya lama. Tapi kalau kita sudah punya ilmunya di rumah bari ngadaweung, bari ngariung jeung tatangga, ayeuna mah ngariung teh bari ngabakar sekam. Ngariung jeung tatangga ngabakar sekam yuk. Ngariung bari ngariung geus ngomongkeun si anu bari nungguan sekamna bak. Jadi ieu sampai selesai. Ini cara membuat media sekam bakar. Kita tidak akan menunggu ini sampai selesai karena lama sudah ada sekam bakar yang setiap hari kemarin Teh Ida dan kawan-kawan sudah dibakar. Yuk ke sini. Ini mah caranya aja ya. Caranya seperti itu. Ada pertanyaan nggak dari cara membakar sekam? Boleh tidak disangrai? Boleh, Bu. Boleh. Ngan kabayang teh ku Ibu. Itu. Kalau tidak di liangan lebih lama. Karena justru liang itu mempercepat proses pembakarannya. Ai abi mah tapi teh hawa anu busuk. Iya, untuk busuk itu dia sebagai fungsinya, teh bukan sebagai fungsi karbon, Bu. Nanti saya jelaskan. Jadi media tanam itu ada 4 tadi. Sebagai tanah, terus nanti tanah, pupuk kandang, sekam mentah, sekam bakar. Dari 4 ini ada fungsinya, Bu. Tanah berfungsi sebagai tempat mencekramnya akar. Jadi lamun eueuh tanahan, akar moal bisa mencekram dengan baik. Kemudian pupuk kandang. Pupuk kandang itu berfungsi sebagai bahan makanannya. Bahan makanan lamun teu diolah ngeunah henteu. Derowe misalkan ku teh tini teh di hareupeun meja makan teh di luhureun meja makan teh diteundeunana sambeleunana, bayemna, naon sih ngaranna teh? Tapi tadi olah-olah tadi pasak kira-kira bisa jadi makanan tuh. Ya itu kenapa itu bahan makanannya. Kedua, sekam bakar. Sekam bakar itu yang sudah hitam itu sebagai fungsi karbon. Karbon itu adalah tempat berkembang biaknya mikro dan makroorganisme di dalam tanah. Lamun tanah aya cacingan itu alus. Kurang mah geuleuh tanah aya cacingan teh. Padahal itu teh bagus. Kenapa? Karena yang mengolah tanah itu adalah cacing. Urang teh teu capek ngaduk-ngaduk. Soalnya cacing teh naik cicing di jero tanah. Gitu kan ya. Terakhir ini. Nah, makanya kenapa kalau yang semai mah tidak pakai ini? Kalau yang tanam pakai ini. Yang ini berfungsi sebagai porositas. Porositasnya tempat bernapasnya akar. Loba teuing ieu kahiji ibu bakal olok cai sering ngaboyor, kadua juga akar tidak akan duduk dengan benar. Maka campurannya ini dah 1-1-1. Kalau ininya 1 karung, baka mentahna 1 karung, bakalna 1 karung, tanahna 1 karung, dombana 1 karung. Siap, mangga. Gitu ya. Jadi 1-1-1 prosesnya. Kita coba sekarang. Hitong 1-1 mun aya ember mah. Ini bisa bisa seorang petani itunya kanu mameun oge tarapti leres teu. Petani yang asli itu tidak pernah membuang beas sangu oge aduh gitunya. Lebar. Karena dia tahu prosesnya itu lama dan susah. Cuma kada sami pakai masker. Bau kene cai itu. Sok biasa langsung eta sarengkeun gunukeun. Sakam bakarna teh bari dia teh. Asa seueur pisan tah bali dia. Nya taneuhna kirang keneh. Sok kudu diimbangkeun. Bu, anu etana candakan teh. Paling eta sa ieu deui. Awi-awina. Samikeun teh sareng eta. Gundukeun kada sami. Kata eta ka dia gundukeun teh. Satu banding satu. Ya disamikeun pamita itu. Ya berarti tanahna kira. Ambil ya, pilih pada di ieu mah. Paluan. Pada sepeng. Paluan ngegecek. Mangga pun pada tidak rotos. Ya. Pilih we deui. Oh, teu aya nu hideung aslinya teh. Hah?
Kayak hidung aslinya. Ah iya sih. Cuman harus dicari dulu. Ratu dos. Nih. Tadi man eta teh teu ka ieu. Tos waktosna kaburu hujan. Nah, ini yang sudah jadi. Ini yang nanti akan berfungsi sebagai karbon. Iya anu ngagemburkeun tanahna oge ieu henteu gampil nanti gitu teh. Tuas teh tanahna. Nah, seperti ini. Ini nanti ini seneng bisa mikroorganisme teh di dari ieu hirupna teh ieu di karbon ieu. Ini mah untuk persemaian gampang tinggal di kieu-kieu oke. Jadi, nah ini tos sami tak can kinten kita sareng eta. Tosnya. Nah, kita campur ini. Ini dicampurkan barengkeun. Tuh. Campur. Sok, Bro, anu hoyong ka foto. Isi teu ka bawa. Si teu kabere bini bayam jeung kangkung. Oh, Paling emang hoyong benih bayam Brazil. Anehnya. Saya kumaha. Ada di sana bisi ka kamera tadi tadi andelok. Andelok gitu. Awas ya. Bising-bising kamera segitiga gitu. Memperhitungkan lebar bedengan, Bu. Lamun panjang nama neng Riana rek ngadamel ti Ciloji nepi ka Pareang heg wae panjang nama. Tapi lebarnya harus diperhatikan. Kenapa? Karena bedengan itu tidak boleh diinjak kalau sudah ada media tanamnya. Jadi otomatis lamun bedengan ada di tengah itu harus terjangkau di dieu sareng ti ditu. Ibu hitung aja panjang tangannya sabaraha misalkan Ibu. Lamun 50 cm ini berarti hanya lebar 1 meter saja ininya. Tidak boleh lebih. Mana daya jangkau urang ngabersihan ieu. Data tanen mah eueuh anu melak langsung diantep kedah diomprek. Kedah dikucuma. Lamun aya misalkan ieu aya juku saeutik cabut dedetkeun deui. Lamun di dalam bedengan komo gampang lamun aya nu model kieu tinggal dudut asupkeun deui. Oke buruk di jero. Oh, teu kudu Teu dibuang. kudu dibuang kecuali Janten eta teh janten pupuk. kecuali eta teh tadi non sih plastik begitu itu tidak boleh ada di sini. Nah, udah tinggal gini aja. Gampang. Ini minimal sakieu we. Ini teh kan masih tong pinuh teuing, tong handap teuing. Ini bedengan berlaku ketika ibu di rumahna teu gaduh taneuh. Contoh, ibu teh di handap teh tos dipalester sadayana. Iya, boleh pakai bedengan berarti teu nganggo nu kieu bedengan anak nganggo batako biasa. Bata beureum biasa. Tinggal ditumpuk saja. Dibuatkeun bentuk nama bebas juga ibu. Rek Kata ka indung beda. Bu, yang foto lagi dia kayak oh siap. Dengan persemaianan eta ya. Kirang teh, butet. Coba tangannya hungkul kieukeun. Tah kitukeun sok tanganna hungkul. Tong dikitu. Itu minimalnya ininya 30 cm tinggi bedengannya. Kenapa 30 cm? Karena akar itu perkiraan akar itu ya tanaman kecil nih. Itu antara 10 sampai 15 cm akarnya aja. Akarnya. Jadi 30 cm Bu, upami bawahnya Ibu pool palester. Minimal 30 cm. Tanehan we 25 cm-an. Tanehan karena memang akar itu 10 sampai 15 cm akarna. Sabaraha tanya Bu bodas? Lamun bodas sumana? Oh, bata biasa. 2 nangtung. Lamun ngagoler mah 3 lah. Lamun hoyong janten langsung anu itu teh anu rada awisana teh nu bata rada hebel mah langsung hiji-hiji salah. Hewan, kotoran hewanna supados henteu geuleuh teu kedah diburulukeun. Kita sisimna sisim celuk. Jadi dinu ieu ditalian we. Ini kan nanti ai ka rumah nyerapnya asal tong nganggo plastik aja. Nah, seperti ieu. Ini nanti kitanya sisimnya sisim celuk. Kemudian ini adalah air rebugan. 1 liter ini. Kemudian nanti kita campurkan
Ini juga sama 1 liter molase. Molase itu tetes tebu alami atau bisa ibu gunakan gula kaung, gula merah asli. Gula amis. Ya, gula kaung. Kalau gula kaung, kalau ibu nganggo gula kaung itu gula kena di ieu lah dina teh. Dicacageun lah, dikeuretan heula. Nah, terus gitu, saya ini menggunakan juga air isikan. Air leri teh, isikan beras sama 1 liter. Caranya kita campurkan dulu. Ininya 10 liter. Wih, 10 liter air banyak. Ini teh pan. Iya setengah. Biji urang kirang langkung. Ini 20. Biasa biaya betas papanas. Oh, gula. Karena untuk memperfermentasi itu gula. Ya mikurna aku. Gula ini manis rasanya ke 8. Karena bibit tebu ini. 10 saliter 10 5 liter sakit. Ini teu kudu pasti sih sebenarnya mah. Berarti 2 kompan eta we segantangnya, Bu. Kilo, kurang lebih. Kela mun teu kali bawa, mah teu kali terancam. Geulina cai jeung cai beas eta mah gula. Mang Maman tutup. Nah, ini kan 10 liter air. Campurkan ini air kelapa. Nah, 1 liter. Nah, ini dimasukkan weh bibit tebu molasenya. Kalau di toko-toko pertanian banyak loh gini. Ada beliannya. Oh. Aya cau sasikat. Kepelakan pupuk organik. Itu juga 1 liter, Bu. Nah, ya ini bikin namanya teh POC, pupuk organik cair. Nah, dibuat teh dari ini. Urang mau semula aku tuh yoga. Sekarang Di adina Ini beteng kan itu. baru Betul sekali ngalah, cau kali ngalah. Mustajab. ininya 1 liter sama. Nah. Ini sama 1 liter. Ini nanti kan dicampur ya. Dicampur. Ini ada yang kurang ya. Salah satu nyata air leri teh, air isikan beas. Isikan beasnya sami 1 liter. Ya. Air leri bahasa kerennya mah ya. Air isikan beas. Nah. Berangkut. Mau berak segala rupina. Nah, kalau udah seperti ini, ku ibu, yang ini ya tadi dicelupkan. Ini teh kotoran hewan, dicelupkan seperti ini. Nah, tuh. Ini kalau sudah, ini sudah jadi ditutup saja. berarti anu kirang teh cai beas. Cai beas aja. 1 liter sama. Ini dimasukkan seperti ini. Ini setiap hari kena dikeluarkan. Gasna dibuka aja, nanti tutup lagi aja. Kalau nggak dibuka ini bisa agak meledak. Soalnya lama kelamaan ini mengandung gas. Pupuk kandangnya 1 ember kecil itu. Ini pupuk kandangnya kurang lebih lah 1-2 ember itu tuh. Satu Ya, betul. ember. Paling pupuk kandangnya 2 ember kecil. Ya, masukkan seperti ini, simpan. Ini proses fermentasinya 14 hari. Setiap hari dibuka, gasnya dikeluarkan 14 hari. Cara pemakaiannya ini, kalau ibu ngambil ini misalkan 1/2 liter kieu, ini dicampur dengan 10 kieu. 10 cai. Betul, 1 kieu teh dicampur dengan 10 air biasa, 10 kieu. Pokoknya mah lamun ibu nyandakna ku gayung,
Berarti sagayung dicampur jeung 10 gayung cai biasa gitu. Boga ilmu euy. Campurkeun. Biasa ibu nanging upami parena ibu aya di tengah-tengah kotakanana percuma. Nu batur terus nganggo pestisida. Kecuali nu ibu aya di hulu. Ibu nanti aya di aya di pang ieu na Pangluhurna. Pangluhurna. Boleh. Itu abdi nyarankeunana nganggo biokompo. Nanti ku abdi diajarkan cara biokomponya. Ini baru POC. POC ini ya, pupuk organik cair. Kalau biokompo dibuat dari kotoran sapi. Kotoran sapi itu proses fermentasinya 24 jam. Sampai saputing jadi. Kalau ini mah prosesnya 14 hari fermentasi. Naon nganggo cai gula itu untuk memfermentasinya nganggo cai gula. Aya molase namina. Toko pertanian Ini teh saleterna teh 10.000 gitu berat deui. ke toko Mas Cantik. Tah gitu. Terus tiap hari keluarkan gitu. Ini dibuka aja kayak tutupkeun deui. Asal keluar hungkul gasna tutupkeun. Ini selama 14 hari. Sudah aja. Udah 14 hari ku ibu dipanen. Cara panennya ku ibu tiasa langsung dicandak. Lamun teu kaanggo harita keneh sadayana tiasa dikompanan. Atanapi dialihkeun. Ieu nak kamanakeun? Asupkeun kanu media tanam. Kanu bedengankeun bisa hijikeun deui jeung taneuh jeung tadi. Jadi tidak ada yang terbuang. Oke? Ini namanya POC. Jadi udah 14 hari mah kira boleh berlarut-larut. Tidak. Ya boleh mah boleh aja, cuman bisi rek ngadamel deui bagus. Kecuali kesepian dengan berlarut-larut teh. Ada pertanyaan nggak untuk POC? Cara memakainya kayak tadi ya. Penggunaan hampir sama kayak tadi. Dalam 1 minggu 1 atau 2 kali saja. Tadi teh 1 liter untuk 10 air. 10 air. Ya, Satu berbanding 10 1 aja. banding 10 aja. Lamun nyandakan anakku gayung ya 1 gayung jeung 10 gayung cai biasa. Nyandakan anakku tutup orsonnya hiji banding 10 tutup orson. Nyandak ke PMR nya. Nyandak ku ember aku eta hiji banding 10. Ya. Ini mah barisan tadi. Ini di PMR biar ketahuan nanti panen. Berarti 14 hari 24. Kalau ibu nanti butuh untuk nganyegarkeun ruangan, ngajernihkeun kolam, aya namana teh ekoenzim. Didamel teh tina sisa-sisa buah-buahan. Nanti kita bikin. Nanti kita bikin ya untuk ekoenzim. Ekoenzim itu paling lama 3 bulan prosesnya 90 hari. Cenah ngirit sekarang mah nya air meuli di buahana. Kecaur we. Ya. Udah ya, BOC ada pertanyaan enggak? Enggak ada. Oke, sip. Kalau enggak ada selesai. Gampang kan? Bola sakumaha gitu. Tuh, bola 1 kilo. Sabar aja. Kalau biokompo nanti Bola 1 kilo di cocok. Bu, kalau biokompo mah nanti aja ya. Biokompo nanti aja. Kalau mau alat dan bahan bawa ke tapi nanti prakteknya bisa nanti kita praktek ya. Karena memang ini akan berjenjang prakteknya. Oke, bukan aya nama bingungnya parege bisa ditemu sedangkan mesin gemuk Bu, dan alhamdulillah mainkan materi hari ini kanggo pembuatan media semai, pupuk organik cair dan PSB selesai. Mudah-mudahan ini bisa ditangkap dengan baik. Di rumahan biasa dipraktekkan minimal dari PSB mah insya Allah lah gampil alat-alat tampil gampil bahan-bahan nanti gampil ya dipraktekkan utamanya nama ngawitan urang pepelakan oleh-oleh di dia panginten upami hoyong di amplopan aya siki kangkung ya urang amplopan atunya aya hoyong amplopan aya mini kangkung sareng upami hoyong bayam Brazil insyaallah mungkin di pasihan oge bayam Brazil kanggo diliarkeun di rumahna masing-masing. Tong nila upami di rumahna tos sae candak ka posyandu masing-masing. Jadi abdi mengharapkan posyanduna mungkin mah bararesi raresik terus pamiten aya pepelakan oge gitu. Insyaallah kapayuna urang ayakeun lomba antar posyandu. Jadi ke posyandu saha terbaik anu paling sehat, paling bersih, paling sagala aya pepelakanana. Anu teu gaduh tempat kan biasana di mana di bumi saha? Bumi eta we sasae berarti halamanana. Lamun misalkan RW 2 teh diisa buku pokoknya. Nah berarti nya di payeunan bumi buku pokok eta tanena. Upami nu gaduh kah? Tidak ajar. Masih di Pak kalau itu. Upami eta tos gaduh mah lahan ya alhamdulillah
layak. Tapi kan paling dia mah ya tatang kamu pembelakan biasa garap eta kamu pembelakan kayak kulon garap eta. Jadi lamun misalkan urang paantos-antos moal aya karya. Lamun ayeuna urang sapertos dinten ayeuna pami ngantosan cair heula dana nya moal kegiatan moal ngawitan-ngawitan. Dan heula welahkeun namanya kanggo mamun segala rubi mah panginten biasa di mana wae niatan urang ibadah mudah-mudahan ilmuna dinten ayeuna tiasa katangkep sing barokah sing janten kasayan kanggo di bumina masing-masing. Ibu hatur nuhun hapunten ti pihak desa tangkos teu aya naonnya upami oleh-oleh mah teu aya oleh-oleh hatur kacape hukum tapi mudah-mudahan ilmuna sok salah sing berkah. Komo ngaran-anom ceneh malah mudah-mudahan biasa di bumi teh langsung berkarya ulah eleh emak gitu ya. Ari mama biasana kahoyong we nyadak kitu nya kahayang we nyadak awak mah geus teu kersaeun. Ari itu anu mah insyaallah mudah-mudahan nya urang sering dulu tidak kamu oleh-oleh nya mangga siap oleh-oleh teh keluar